Karai Kasang a chyeju hpe grai shakawn ai hku re, dai ni tsawra ai, dai wunjat rawt jat nawku hpung gaw e, shani shayi nga ai, anhte teng na tsawra ai, nu wa ni hpe teng na mungga hte shalai na matu, teng na shalai ya lu na matu, hkawhkang kaba hpe lu la majaw, achyin wa, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Ya dai ni ngai mungga htan tsun na, shalai na, dai chyum mungga npawt hpe ngai hti na re. Yeremia laika daw wa 33, daw kaji 3. Ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai. Nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu ngai nang hpe madun na de ai. Langai mi gaw, anhte Mahte laika daw ba 21, daw kaji 22. Dai hta kaga, kamsham ai myit hte nanhte hpyi mahpyi mahkra hpe nanhte lu la lu na malu ai, ngu nna shanhte hpe htan wu ai. Dai langai mi gaw, Yawhan laika daw ba 14, daw kaji 14. Nanhte nye a mying gang na ngai kaw lama ma hpyi mi yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, ya dai ni grau na gaw, ngai gaw ndai ga baw gaw, kyu hpyi ai lam hta n-gun dat ga, ngu lam re. Ndai kyu hpyi ai ngu gaw, grai ahkyak ai lam re. Rai nang, ndai akyu hpyi ai lam hpe yu shaloi, lai wa sai dan hta, anhte a makam masham kaji kawa ni, kanu kawa ni mung, akyu hpyi ai hku nna, Karai Kasang a magam bungli hpe gun hpai ai, bai na, grau nna, akyu hpyi ai lam hku nna, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai lam ni hpe anhte law law mu lai wa re. Dai hta ndai akyu hpyi ai lam hpe, anhte lai wa sai kaji kawa kamsham ai prat hta mung, anhte akyu hpyi na lam hpe tsun tawn da nga ai. Dai hta ga ya matut na, Yesu Hkristu bai du sa wa ahkying ten na mung, Yesu Hkristu gaw akyu hpyi na lam hte seng nna, shi shadut tawn da nga ai. Dai hta ga, kasa ni prat kaw yu dat ai shaloi mung, Yesu Hkristu a sharin shaga ai tawn da hte maren, nawku hpung hta akyu hpyi ai lam, marai langai hpe hku na akyu hpyi ai lam, law law anhte mu lu ai. Dai hta ga, sharin shaga tawn da lam ni hpe mung, anhte mu mada hku re. Rai wa, dai ni anhte Yesu Hkristu shi akyu hpyi ai lam hpe anhte yu dat ai shaloi, Yesu Hkristu gaw shana tup akyu hpyi ai lam hpe galaw ai. Shana, rim rim wa kaw na, nhtoi hkren akyu hpyi lam hpe galaw ai. Bai, jahpawt manap jaw jaw, akyu hpyi ai lam hpe shi galaw ai. Dai hta ga, lusha gam ai akyu hpyi ai lam hpe galaw nga hpe, anhte mu lu nga ga ai. Dai gaw, dai ni ndai akyu hpyi ai hte n-gun grau na, n-gun shajat da rai nna, dai ni, Yesu Hkristu gaw shi a magam bungli hpe shi galaw lai mat wa hpe, anhte mu lu nga hku re. Rai gaw, akyu hpyi ai lam hta, akyu law law hpyi maga, law law anhte kaw wenyi atsam gaw lu maga. Loi sha hpyi yang loi sha lu na, loi mi mung n hpyi jang gaw, loi mi mung n lu na. Dai re, dai majaw ndai akyu hpyi ai. Bai na ndai akyu hpyi ai lam hpe, anhte myit dat ai shaloi, tsun dat ai shaloi, anhte grai loi ai hku rai nga, akyu hpyi yang kaja nga. Rai timung, kaja wa ntat tut hta, ndai akyu hpyi lam hta anhte n-gun, tsawmra mi yawm nga hpe, anhte mu re. Galaw tsun ai lam hta loi timung, kaja wa nan tat tut anhte galaw sa wa ten hta gaw, tsawmra mi yak hkak nga hpe mu lu re. Dai ni anhte akyu hpyi lam hta, nkau mi hpyi ai, nkau mi n hpyi ai lam, dai ni anhte Hkristan ni, anhte akyu hpyi ra ai lam chye timung, anhte n hpyi, anhte lagawn ai lam ni, anhte byin ai. Tinang a magam ungli hta grau nna n-gun dat ai, aten n lu jaw mat wa ai, jahpawt maga de akyu hpyi na matu aten jaw na, aten hpe anhte n lu jaw ai, shani akyu hpyi na hpe anhte aten n lu jaw ai, shana yup wa mahka akyu hpyi na hpe anhte aten n lu jaw ai, dai gaw anhte law law tai wa sai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni akyu hpyi ai, ndai gaw grai ahkyak ai lam langai, anhte a nsen hpe Karai Kasang gaw na mayu ai, anhte a nsen hpe na mayu ai. Dai re, ya anhte kanu kawa ni, anhte ma ni, anhte hpe hpung hte shaga, n shaga mat jang, anhte grai marit ai. England de kasha ya, Chyum jawng lung ai, ya M.Div kaw rai nga, magam hta rai nga, hpung e. Shi gaw na hpung sa na anhte grai myit hta n pyaw ai. Hpung, dai gaw hpung sa na she, sa hta jaw kadai ta? Aw, hpung e re, aw, nye kasha. Dai chyawm she a gaw, pyaw shi nsen hpe na mayu ai. Nye kasha nsen hpe na. Dai hte maren, dai ni anhte mung kaw ta, anhte a nsen hpe Karai Kasang na mayu ai. Anhte n-gup pat na anhte hkum ai. Karai Kasang gaw anhte, Karai Kasang hte matut mahkai da, dai rai nga ai. Rau dai ni tut na, ndai akyu hpyi ai lam hta, anhte makam masham anhte kaw nga ai, makam masham. Jaw na re ai mung hpe, anhte gaw kamsham ai. Galaw lu ai madu re, jaw ya lu ai madu re mung hpe, anhte kamsham ra ai. Ya ndai gaw, myit nga ai, Chyum laika myit hte i, Mahte laika daw ba 21, daw kaji 22 gaw, anhte yu dat ai shaloi mung, kamsham ai myit hte akyu hpyi na, lu na re. Ndai gaw shi sape ni hpe tsun tawn da lam re. Shi sape ni gaw Yesu hpe mau ai. Gara hku mau yang gaw, Yesu gaw lani mi shi sape ni a rau hpawng sa wa ten da ai. Ndai tsun nga jang gaw, hpawng sa mat wa ai hta. Mai hpang hpun, hpawng sa mat wa ai hta, ndai mai hpang hpun langai gaw sha na mu, namsi di sha na mu, sa ai. Rai timung, mai hpang hpun gaw namsi n nga, n nga majaw, "A, nang dai ni gaw, nang gaw, nang asi n si lu ga, nga na jahkring na laman hta a gaw byin ai," nga na, rawt mat wa ai hpe, dai hpe mu lu na, shi a sape ni gaw mau ai. "E, nanhte hpa hku mau mu? Nanhte ngai hpe kam na gaw, dai hta n-ga, galaw lu hta n-ga, ndai bum hpe htaw nawng de htawt mat wa n nga, ya gaw htawt mat wa na re," nga na. Nanhte kamsham ai myit hte nanhte hpyi mu, shaloi nanhte lu na, nga na, ndai Mahte laika gaw, Yesu Hkristu dai hku tsun tawn da lam hpe mu lu hku re. Ya majaw, Yesu Hkristu shi sharin shaga lam hta, ndai akyu hpyi na lam hte seng na aja awa dai ni tsun tawn da hpe anhte mu lu ai. Ya ndai gaw tsun tawn da, Mahte laika daw ba 7 daw kaji 9 kaw na 11 hta mung tsun tawn da. Nanhte ni, nanhte ma ni muk hpyi yang, nlung jaw na i, nga tsun tawn da. Nanhte nlung jaw na i da? Nga hpyi yang lapu jaw na i da? Nga let ni, ndai Yesu Hkristu gaw shi dai hku tsun tawn da ma. Dai majaw, Karai Kasang kaw hpyi ai ni hpe kaja ai hkungga hte jaw na n rai i? Nanhte kanu kawa ni mi a baw byin ai. Tsun nga jang gaw, masha rai nga. Nanhte kanu kawa ni mi chye jaw yang, dai ni Karai Kasang gaw kaja ai hkungga jaw na n rai i? Nga na, Yesu Hkristu gaw dai hku shi sape ni hpe n-gun jaw tawn da lam ni hpe anhte mu lu nga ai. Dai majaw ndai akyu hpyi ai lam, bai na hpa baw tsun tawn da ai, ga shadawn hpe Yesu Hkristu gaw shi sape ni n chye na na hpe, tsang ai majaw, grau chye na hkra shi gaw, ndai shi a, ndai ga shadawn ni hpe tsun tawn da. Luka laika daw ba 11 ne daw kaji 5 kaw na 8 hta anhte mu. Shana yup nawku wa gaw manam sa wa, dai manam sa wa shaloi dai nta kaw na, shanhte manam madu ni gaw lusha n nga, dai majaw htingbu wa gaw sa na, sa hpyi ai. Manam wa e, htingbu wa e, Rawt di law, ngai hpe muk tau masum naw jaw di. De masha ni yup sai law, nang hkum shatsang sanu, yawng yup ra dai shang ma sai. Rai timung, matut na, matut na hpyi yang gaw, rawt jaw na n re i da. Yesu, hpyi nga jang gaw, dai pyi da, masha naw re da. Masha, anhte byin su ai masha, n tu n kaja, anhte masha ni rai nga. Rai timung, muk jahkring hkring hpyi yang gaw, jaw na. Dai majaw, dai ni Karai Kasang gaw, jahkring hkring tsun ga nga jang gaw, aw, nanhte jahkring hkring hpyi yang e, jaw na ngu hku n re. Masha pyi naw, masha shada pyi naw, hpyi jang gaw, jaw wa rai nga ai. Dai hte maren Karai Kasang gaw grau ai. Tsawra myit Karai Kasang gaw rawng ai. Tsawra matsan dum chye ai Karai Kasang re. Dai majaw anhte hpyi lam hpe jaw na, tsun na. Bai, Luka laika daw 18 daw 1 hte 5 kaw mung anhte mu lu nga. Dai mung gaida jan, Karai Kasang hpe mung, dai mare langai gaw, masha hpe mung n hkrit ai, masha hpe mung n gawn n sawn ai, bai na, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, tara ni langai mi nga. Dai hte na, ndai gaida jan langai mi shi hte ndai tara rawng ai nga ai. Dai shaloi, gaida jan gaw, ndai kaw gaw jaw ai lachyum rai nga, gaida jan sa. E, Madu e, nye na tara hpe lawang chye yang ya rit, rai timung, tau marang tup n chye yang e nga. Hpang jahtum gaw, kai, ndai gaida jan hpe, ngai n chye ya yang gaw, ngai n shakut ya yang gaw, ndai ngai hpe grai sa na, dai majaw ngai shakut ya na, ngu na, shi gaida jan na, bungli hpe tsawm jai shi gaw, galaw lajang ya ai, tara jeyang ya ai ndai, hparan kau ya. Rai gaw, dai gaw tsun yu gaw, dai tara agyi wa, Karai Kasang gaw tara agyi zawn san ai dai n re. Dai n ten n man ai, masha hpe lu hpa zawn n nawn ai, Karai Kasang hpe n hkrit ai masha wa pyi gaw, jahkring hkring sa gaw, lajang kau ya. Dai gaw, dai ni anhte Karai Kasang, anhte hpe tsawra matsan dum ai Karai Kasang gaw, lajang ya na sha re, Yesu tsun ai. Shapying ya na sha re, nga na, Yesu gaw shi a sape ni hpe tsun tawn da mu ai. Dai ni anhte hpe tsun tawn da mung rai nga ai. Anhte gaw Yesu a sape ni anhte rai sai. Yesu hpe kamsham ai ni anhte rai nga ga re. Dai majaw kamsham ai, ndai kamsham ai anhte gaw nga na, hpa majaw lai wa sai ahkying ten hta, anhte law law mu lu ai. Yesu Hkristu hpe kamsham ai marang, Karai Kasang hpe kamsham ai marang e, anhte law law anhte awng dang, akyu hpyi na anhte awng dang ai lam. Ya anhte sasana bungli ni, lai wa sai ten na masum ning masum tsa ngu ai sasana magam bungli, mare masum tsa, daw nawng hti kaw kasa zuphpawng galaw ai, n gwi ai, mare masum tsa dai ten na gaw anhte ya na zawn lu su nga mu nga mai masha n nga. Ahkyak na yu li hku bai hku ai, 77 ning hta hpa n nga, mare masum tsa hpe gara hku bau na, dai n mai byin ai. Rai na dai gaw, KBC kata gaw, dai tsawmra myit dada hkat ai. Dai gaw, sara hkaw sawng mu bai, mi ja ja naw rai nga i, dai gaw anhte hku gaw, nanhte na ga na re, mi ja ja naw, sara kaba ja naw, masum ning masum tsa ngu gaw, ya nkau mi dai gaw dep ai ni gaw chye, n dep ai ni a matu tsun dan na, masum ning ngu gaw, Yesu Hkristu a ap nawng ai, sasana magam bungli hpe galaw ai masum ning hpe la. Bai na masum tsa ngu gaw, Gideon hpyen la masum tsa hpe la. Ya dai hpe gaw masum ning masum tsa nga ai. Dai masum ning masum tsa gaw, hpa baw asi da nga, anhte 1977 ning, tsa ning jaw poi a asi, Karai Kasang hpe hkap la ai, dai ni 100 ning hpring ai a asi hku na, anhte galaw ga, ngu na, masum ning masum tsa ngu ai hte pru wa. Rai nna, masum ning masum tsa ngu gaw, masum tsa ngu gaw, kamsham ai ni marai masum tsa hpe, kamsham ai Hkristan, kamsham ai ni hpe le, masum tsa, hpung masha ni hpe tsun yu ga nga, kamsham ai ngu gaw, masum tsa, masum ning, lahka n sha ai, shakut ga, shawng shaning gaw Yesu hkye la, lahkawng ning gaw Yesu shalawt ai, masum ning hta gaw Yesu kahkyin gumdin ai, ngu ai masum. Dai hte galaw saga, ngu na, tsawmra mi tsun ru hku rai nga. N rai gaw, marai masum tsa wa na, dai ram rai mung mu shup nga ahkying ten e, manu mana gasat nga ahkying ten e, rai jam jau ai, hkrun lam hkawm ai lam hta mung, manu mana jam jau, jam hkaw ahkying ten e, rai timung, masum tsa hku wa, anhte ramma ni, anhte kanu kawa ni, anhte yawng ramma galaw ma ai, dai masum tsa hte galaw na mu. Rai sa, dai hpe rau hpyi na, akyu hpyi ai. Ya ndai gaw, anhte kanu kawa rai nga ai, sara, lat gaw, shi gaw anhte masum ning masum tsa, na anhte nga hpyi ma mahkawn ni bai salat ai rai nga. Anhte dazik bi lu ai ni, dazik. Rai gaw, ndai, anhte ndai hpe akyu hpyi ai ni kadai, akyu hpyi ai ni jahpan la, akyu kadai kadai, masum ning masum tsa matu akyu hpyi na, yawng akyu hpyi na ni, alu bang na nga ni hpe dai shawng gaw, nawku hpung gaw nga hpyi let ni dat sa. Sa na hpe, alu jaw bang na nga ni, lamat hku, ndai de akyu hpyi na nga ni jahpan la i, yawng hpe jahpan la. Tsun yu gaw, masum ning masum tsa hpung ni hpe, grai n gu ai rai timung, akyu hpyi ai, aja awa hpyi ai, shana shagu hpyi ai, masha shagu hpyi ai, hpung masha shagu hpyi ai, dai majaw masum ning hkrak awng dang ai hte mung mat ai. Rai nme, dai masum ning masum tsa magam bungli ngu mu, mungkan ning gara mat ai. Ya anhte mahkawn kawn ai, mungkan ting jam hkra, da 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 da, anhte mahkawn kawn ai, mungkan ting jam ra ga. Dai hte na gaw mungkan ting jam ra na matu gaw n loi, mungdan ya na zawn na passport mung mai lu gaw n rai nga. Oh, panglai tin di nga i, karawng ka panglai ba nya i, anhte mahkawn de mahkawn ai. Ya dai ni, ndai masum ning masum tsa di na n lu du ting, masum ning masum tsa sasana magam bungli gaw, yawng chyam ram. Dai kaw na dai ni mungkan hta revival ai du lam gaw, masum ning masum tsa kaw na, oh, mungdan shagu, i ya, anhte hkang ni mu, CCOC nga na galaw wa, MBC kaw na wa lu ngai naw, hta gaw, ling gaw nga i, nhtoi 40 galaw, tsun yu gaw, akyu hpyi ai, ndai akyu hpyi na, awng dang wa ai. Anhte ap nawng anhte ram na mung re, n ram ai. Anhte, ya anhte masum ning masum tsa prat hta, Jinghpaw laika hpyi chye hti ni gaw, ai wa sai na chyu ya Kania ni, dai ni shang lawm wa, sara ni pyi grai jam, grai myit ru ai, ndai ni hpe gara hku sharin la na i ngu ai, kade ram i nga na, shat sha anhte lana mi, lana de mi anhte shat sha, shat shadu ai, loi mi mung hkaw loi mi rawng mat ai. Manu mana dai shat ni ma pai na lagaw de tang na htawng, dai daram re rai nga ai. Rai timung, dai ram re masha ni wa, dai ni a baw byin, akyu hpyi, hpung masha ni yawng, akyu hpyi ya majaw, yawng dai masum ning masum tsa magam mung awng dang wa ai hpe tsun yu le i, anhte sasana bungli ni hta. Dai masum ning masum tsa prat hta mung, a baw bai mu lu. Dai na htaw jahpoi, lawk hkawng manga de gaw, ndai aseng nga ai, bawm ni grai hkam ai ten de, kachyi mi hkawm ting kapaw, kachyi mi hkawm grai yak ai shara re. Rai wa, dai na masum ning masum tsa ni, marai, dai shaw marai, marai kru re. Daw Namti na, Dau Lung, Lam Dau nga, shanhte gaw shawng nan gaw, shingna bai. Shingna hte she a baw galaw i nga na, achyaw na shanhte gaw. Achyaw na. Achyaw ning gara hku chye tina, hpa expert mung n re wa, majoi myit shapyaw achyaw. Myit shapyaw achyaw, lahkam mat wa, myit shapyaw achyaw, lahkam mat wa. Ndai hku rai wa, n byin sai. Akyu hpyi la. Rai, raw saga, kapaw kapaw nu ga. Hkristu du hkaw hkam hpyan ma ni, rawt ga, rawt, ta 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 hkaw. Dai. Bawm hpe n kabye hkrup na, n kapaw hkrum, kabye hkrup let n kapaw hkrum gaw n chye lawt mat ai, dai wa na, kyu hpyi na lawt mat ai lam hpe tsun. Dai lam hpe kalang mi htu sa mung de, anhte ya Sara Gyung Hkawng, Sara Gyung Hkawng, ya, ashe kaw na, shata hku kaw na Sara Gyung Hkawng. Ya shi gaw dai lam hte seng na, mungga sakse hkam ai. Anhte gaw dai hku dai gaw jahpoi lawk gaw sa shaloi, dai shaloi gaw communist dai nga i. Rai gaw, dai bawm hpe, Ai, dai hku nan lai bawm n kapaw ai nga. Dai shana e, dai gaw, sa madat ai ni nga ga. Dai gaw hpyen la langai mi nga. Communist hpyen la langai mi. Rau gaw, dai wa gaw kalang ta ngut ai hte, kadai ta anhte a communist bawm n kapaw nga, ka tasat kap yu ga la nga na she nang, sara lung bawk nga ai bawk hte shanhte apoi ni rai nga, nga gaw she bai, kap yu ga le nga sa. Bai dai wa bai hkrit gaw, mat mat sin la she hkrit dai ma, sakse hkam ai zaw rai nga, rai timung dai, kapaw dai wa n loi rai nga. Rai wa, dai wa sara ni moi na shanhte a hte hpyen la wa na chyeju shin ngu ai wa nga ai, chyeju madu wa sa. E, nang dai hkum galaw, ndai sara ni re, shanhte gaw sakse hkam ai. Nanhte a bawm kapaw dai hku n re, akyu hpyi ai majaw, lawt ai lam hpe e tsun ai re, nga na shi gaw. Nga na i, nga na wa ma na re, dai chyeju shin ai nga i. Dai zawn re, dai, i, tsun nga jang, tsun nga jang, dai zawn re, magam bungli ni anhte kata gaw, medical ngu ai, namik lakhana i, mauhpa namik lu ai, law law lu ai, dai gaw hpa majaw re. Dai gaw, hpung masha ni mahkra akyu hpyi ai. Yawng gaw myit hkrum ai hte akyu hpyi ai, awng dang ai lam hpe mu lu re. Dai majaw ya, matut na, dai majaw ya, dai ni anhte gaw ra, kamsham ai myit anhte Karai Kasang shabyin na re ngu hpe kamsham ra. Ndai 300 ting hpe gara hku bau na, ngu ai, myit n pru ra, akyu hpyi re hpang shangun ai magam bungli gaw, dai mungdan n pyaw ten ai ring ngu, dai awng dang ai hku na ngu hte na ai. Ndai gaw, masum ning, ndai tsun ai jang, 300 awng dang ai lam gaw, yawng akyu chyawm hpyi ai matu awng dang ai lam re ngu hpe, sakse hkam yu hku re, tsun yu hku re. Rai nga ya matut nna, ya, ndai kamsham ai lam hta, ya kalang na anhte gaw kamsham ai lam hta, akyu gaw hpyi na n kam ai, anhte gaw byin ai ga rai nga, akyu gaw hpyi ai, n kam ai. Kalang na anhte machyi makaw hkrum ai ni hpe akyu sa hpyi ai. Wa Karai Kasang e, Wa Karai Kasang e, nang wa myit ningsang hte mai sai wa u ga law, nga shinggan de du yang, ma gaw tsun ai. Ndai wa gaw si sai law, nga i. Kamsham ai myit n shawng ai. Kalang na anhte tsun chye ai, tsi rung hkan ai akyu sa hpyi ai. Wa Karai Kasang e, nga shinggan du hte a gaw, ndai wa, na na n hkam sai law, si sai law. Kyu hpyi tawn da nga yang, htaw shinggan du hte gaw si na. Ngu na gaw bai ma. Rai timung, langai mi gaw nga le. Kalang na anhte sara ni gaw, naw naw tsun ai gaw, ndai gaw, Karai Kasang mauhpa sha n galaw yang gaw, n lawt sai, ngu gaw chye tsun ai le. Mauhpa sha n galaw yang gaw, dai gaw, wenyi lut ra ga, masha myit du gaw, n byin sai. Anhte gaw, Karai Kasang shabyin yang, ya byin sai ngu ai i, gara hku masha n dang yu sai. Karai Kasang mauhpa sha n galaw yang gaw, ndai gara hku n mai byin sai, nga na, dai chye na sai. Ndai akyu hpyi lam dang kamsham ai lam. N byin hten, akyu hpyi ngu dang, n byin mat hten. Kalang mi, ya ndai lam hte seng na lama mi, mabyin langai mi tsun. Kalang mi dai hkan wa, taw, hpun galaw re, hpun galaw ai, coffee hpun hkai. Ya hte ne marang loi mi htu wa she ne, marang jun shata i marang htu wa hte na, coffee hpun hkai. Coffee hpun hkai yang she, na hkai ngut na jan wa, param rai sa wa, jan ja sai gaw e, jan jan gaw nang, shingte e, manu mana. Ai, hkaw na dam, jan ja, coffee gaw, jan hte n hkam, shi gaw shanit sha n nga, shi gaw marang htu nga ra i, nga htu na shi gaw hkrung wa ra. Rai gaw, shan gaw chyu hpyi sai, ma e wa yu, an wa chyu hpyi ga, chyu hpyi sa, chyu hpyi ga, i, an wa marang htu na matu chyu hpyi ga. Karai Kasang wa e, ya an wa wa ya coffee hpun hkai ai, rai gaw ya marang kalang, ndai jan grai ja wa ai, ndai marang sha n htu yang gaw, ndai coffee ni gaw si na rai sai lu, Wa Karai Kasang e, ndai hpe, ndai marang naw htu ya rit, nga na, Yesu mying hte akyu hpyi law. Amen. Kasha wa ya palawng rau hka hpun hkai na she, hkaw hka i hka shawn, hka hkrat ai kaw she ndai, sa hkam, hkam tawn da le i, marang sa ja tawn da. Yang kawa hpe gaw, kama nang hpa baw galaw, daram jan ja nga, dai hpa baw galaw rai. Wa, marang i ya, marang htu wa na ra. Dai majaw, ngai ndai bung hpe sa nna marang ja lu ai. Myit an wa ni, akyu hpyi tawn da sai le, wa, an wa akyu hpyi le, i marang ya htu wa na rai sai. Kawa wa gaw htu le htu le. Latsa, latsa na marang htu na i dan dum daram jan ja ma dan na wa. Mi a sha shan wa gaw, marang htu na matu hpyi ai, ma wa gaw kamsham ai. Hpa bung sa ja. Kawa wa gaw akyu hpyi ngu nna wa ai dun ai. Sa ma kam, gara hku daram jan ja nga, gara hku marang htu na rai nga ai. Anhte kalang na akyu hpyi ngut ai. Rai timung, anhte hta n kam, kamsham ai, anhte gaw yawm ai lam hpe mu lu re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte a makamsham gara hku rai nga ta? Dai ni anhte akyu hpyi ai ngu na gaw, kam n kam ra, kam ai ni hte anhte gaw akyu hpyi ra re. Rai nme yang, ndai akyu hpyi ai lam hta, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe mung anhte hkan ra, Karai Kasang myit ra ai lam hpe mung anhte gaw, dai gaw, hkan ra re. Rai nme yang, myit ra ai hku hkan ai ngu hta gaw, ya dai ni Yesu Hkristu gaw akyu hpyi ai, wa e, ndai hkaw me ngai kaw na shalat, kaw lu yang shalat kau ya, rai timung, na a myit sha re nga, a lu law. Karai Kasang na a myit sha re. Dai Yesu gaw dai, na a myit sha re nga na, ndai hkaw me ngai kaw na shalai kau lu yang, shalai kau ya re. Na chyi taw hkawt hkala ai, nu mana, machyi hkam na, ndai, gawng rai nga, ndai hpe shalai kau lu yang, shalai kau ya re. Shi myit masin hta grai yawn hkyen kaba pyi, dai rai sa, rai timung, na a myit sha re nga na, alu daw wung hkam, shi a Karai Kasang myit ra ai lam hpe hkam ra. Ya kalang na anhte ma dai rai nga, Karai Kasang myit ra ai hpe mung anhte hkan, anhte myit ra ai hkrai hkrai n byin n mai, dai byin na, ndai byin yang gaw nang hpe n kam sai, anhte Karai Kasang gaw dagu n nga ai, anhte n byin yang gaw n kam sai, dai hku n re, shi a, anhte hpyi na, rai timung, anhte hpe Karai Kasang gaw, anhte hte htap htup ai, anhte hte ging dan ai, anhte hte mai byin ai lam hpe kaja dik ai hku na Karai Kasang gaw lajang ya nga hku re ngu lam hpe tsun yu hku re. Kalang mi, ndai gaw, lasha, hkan nau, hkan nau langai mi gaw nawk kaji ai, 2000 ning ram re re, langai mi gaw kaba sai, 10 dan ram rai sai, dan 5 dan 6, dai shaloi kawa kaw sa hpyi ai, kawa hpe sa hpyi gaw, ndai magam mahtang gaw, wa e ngai hpe bawpen mari jaw rit, mai, nga na bawpen mari jaw. Kanau wa gaw, wa e ngai hpe lahkaw mari jaw rit, dai gaw, nang byin chye ai, nga na, n mari jaw, n mari jaw, dai hku tawn da, tawn da, kanau ni hpe gaw n mari, n mari jaw, n mai byin ai, dai wa hpe jaw ai gaw, n mai na re nga, lahkaw n mari jaw. Hpyi gaw, langai mi gaw, ya hte bawpen hpyi ai, langai mi gaw, 2000 ning re wa gaw, lahkaw. Rai nme, dai shaloi n jaw na she, kanau wa gaw grai pawt, grai pawt. Kabu ba wa chyawm wa, chyeju shakawn ai i, praise the Lord, bawpen ya ai. Dai kaw na gaw, kanau wa gaw, grai na mat sai da, dai kaw na gaw, htaw, dai ma masha wa tam manga de, du ma wa sai. Aten na, kawa gaw shan nau hpe bai shaga na. Kai, magam, ma naw, naw wa yu. Ya nan nau moi lai wa sai, ten na, wa hpe hpyi ai, nanhte dum ai. A wa hpe, an nau ni grai hpyi gaw, magam grai hpyi gaw, a dep hpa jang, rai sai jang gaw. Kai ma naw, nang lai wa sai, ten na asak 2000 ning hta, nang hpa baw hpyi ga ta, grai myit yu da. Oh, gaw yu e hkaw hkra, grai, grai, wa ngai n chye sai, ngai tsun dan na, nang hpyi gaw, lahpraw re yaw, dai shaloi wa gaw hpyi ai. Lahpraw langai bai jaw, maw, lahpraw ya ngai jaw. Shi hpe maw, hpa di na yin lahpraw i, moi nang, asak 2000 ning aten hta nang hpe dai lahpraw jaw ai maw, nang masha hpe hkan kau na re, da, o, masha ni nta hkan e, ni, pading pawk dai zawn e hkan e, chyinghka lam hpe, pat ni majoi masa, gap shingte kau ya re na, ngai grai wa lu na nga i, wa wa grai jam jau na, shi mung jam jau na, dai majaw nang hpe ya chyawm gaw nang mai sai da. Tama lami kaba sai ni, tsa manga nga yaw, asak 12 ning nga na tsun shaga sai, chye sai le, gara kaja n kaja chye sai. Ya nang hpe jaw ai. Dai hte maren, ya dai ni anhte mung dai. Kaga anhte hpyi dat ai lam ni, shat shin i, nu de hkaw, anhte n dum shani rai dat, Karai Kasang jaw mau nna tsun ai, byin ai. Dai gaw sakse law law nga ai, dai ni, ya, gawng yin hte bai, rai gaw ya, dai majaw, dai ni anhte gaw kaw ra ra ta nga saw gaw, aten hpe ma, anhte Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe mung anhte gaw hkam la ra ai. Ahkying aten hpe mung anhte la ra ai. Ya hte anhte hpe sa sharin ai, ajan king ngu i, ajan king. Ajan ngu gaw sara hpe tsun ai, anhte hkai lu na gaw i, ajan king. Rai gaw, ajan king. Rai gaw, ajan king. Rai gaw, shi wa tsun ai, shi na, katsa ngu gaw, katsa gaw kamsham ai wa n re. Dai majaw shi gaw akyu hpyi ya ai, 27 ning hpyi la ai, galai shai wa ai. Shi ya hte anhte hpe sa sharin ai she shi dai hku sakse hkam ai. Bai langai mi sara latau naw, sara latau naw gaw shi Miwa mung hte sasana galaw na matu, lam hpaw na matu, 7 ning akyu hpyi ai, kaja gaw 7 ning bai du shaloi gaw, Miwa hkran hte sasana lu galaw wa ya, Miwa hkran hte ya law law sasana galaw wa sai. Anhte hpa, anhte sama ni, woi maw ni ya law sasana ginra ai. Dai akyu hpyi ai sara latau naw shi, kaga ni mung gade hpyi nga mu de, dai sara latau naw, shi akyu hpyi 7 ning. Bai na sara kaba Awng La ngu ai Myen sara. Dai wa gaw, shi nta hpe lu na matu, 3 ning akyu hpyi ai, 3 ning akyu hpyi shaloi nta lu ai. Dai majaw, law law i anhte akyu hpyi ai lam hta, aten hpe ma anhte gaw lat la ra ai, rai nga ai. Dai majaw, ya dai ni anhte gaw, myit tsun maren, akyu hpyi ai lam hta makam masham, anhte gaw lawm ra ai. Dai hta myit tsun maren, anhte Karai Kasang a ra sharawng ai lam hpe mung, anhte hkam la ra ai. Rai nna, Karai Kasang, anhte aten hpe, anhte la ra ai. Rai gaw, ya matut na anhte tsun nga jang gaw, Karai Kasang gaw mahkra hpe shabyin ya lu ai madu ngu hpe anhte kam ai. Marku laika daw gaw 10 daw 27 ga tsun ai. Karai Kasang gaw mahkra, mahkra hpe shabyin ya lu ai madu re ai. God can do everything nga i, God can do everything. Yawng hpe shabyin ya lu ai, Karai Kasang. Shi n galaw lu ai, hpa n nga, Karai Kasang gaw mahkra hpe galaw ya lu ai. Anhte ra ai mahkra Karai Kasang kaw nga, Karai Kasang gaw mahkra hpe jaw ya lu ai madu rai nga ai. Rai gaw, ya ndai gaw, hpa baw bai ra ai. Yawhan laika daw ba 14 daw 14, nye a mying gang na hpyi u ga. Anhte hte Karai Kasang a lam gaw Yesu. Dai majaw Yesu a mying ningsang de anhte sa ra, Karai Kasang. Yesu a mying ningsang gang nna, shi gaw sa ra. Dai majaw ndai Yesu a mying ningsang hpe anhte gang nna, shi gaw kyu hpyi sit shang ra ai. Dai gaw shi a mying ningsang. Yesu shi nan matut ai, nye a mying gang nna, ngai kaw lama ma hpyi, hpyi hte maren ngai madat ya. Nanhte nye a mying gang nna hpyi mu, ndai law law shi, ndai gaw shi sharin ai lam mahkra hta shi gaw, Yesu a lam, shi a mying gang nna, shi akyu hpyi na lam hpe tsun nga lu re. Dai majaw, dai ni anhte akyu hpyi ai lam hta Yesu Hkristu hku na anhte sa ga, Yesu Hkristu hku na she Karai Kasang kaw e du lu ai. Dai majaw, Yesu Hkristu ngu ai hkungga hte Yesu mat, Yesu gaw anhte a hkungga le. Dai majaw, Yesu Hkristu a mying ningsang hte dai ni Karai Kasang kaw e anhte sa ra ai. Dai majaw, Yesu gaw shi galoi tsun ai, nye a mying gang nna, ngai kaw hpyi ra, ngai kaw lama ma hpyi pyi yang, hpyi ai hte maren ngai madat ya na nngai. Yesu gaw dai hku tsun ai re. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte hta hpa baw ra ta, anhte hkum shagu, anhte hkrai, anhte hpa baw ra, akyu hpyi ga, anhte mahkawn shabrang ni hpa baw ra, anhte akyu hpyi ga. Ya dai ni anhte ndai kaw tsang nga ai, hpa baw ra nga ai, nanhte magam bungli kaja nanhte ra, akyu hpyi ga. Nanhte nta masha ni a matu akyu hpyi ga. Anhte a mungdan de nga nga ai, kanu kawa ni matu, kahpu kanau ni matu akyu hpyi ga, anhte n mu ai. Anhte akyu hpyi hku na mai du ai. Akyu hpyi ga. Tinang a kaji kawa ni matu, tinang a kahpu kawa ni matu, akyu hpyi ga. Dai ni anhte mungdan a matu anhte akyu hpyi ga. Ya, nanhte na nga hte maren, dai galu galang, tsun mung n ra na sai ngu na ngai kam. Yawng gaw anhte na chyu re, tara hku byin taw nga, kade lam jam jau nga, sen lam hku na ya dai ni jam jau jam hkawng byin taw nga, lu na sha na ra kadawn taw. Tinang a dum nta ni hpe yi sung hkaw na, kau da hkaw na, hprawng hpawng brak hkawm ra, hpyen yen hpang hkaw na nga ai wa, nkau mi tinang chye hku na nga ai wa. Dai majaw anhte akyu hpyi na grai lu ai ni re. Dai hpe anhte du ga, anhte akyu hpyi. Bai na, anhte tsun na jang gaw, anhte ndai kashu kasha ni matu anhte akyu hpyi ga, anhte tinang tinang hpa baw ra nga ngu hpe mung, anhte akyu hpyi ga. Ya na hta rawng na, anhte matut na akyu hpyi lam hta, anhte n gun dat ga. Ya na gaw kabu ai, lai hpung de akyu hpyi lam, president ni nga. Rawng na anhte maren langai hte hku na mung, akyu hpyi lam hta n gun dat ga. Anhte nawku hpung na hpa baw byin mayu ai, kaning rai nawku hpung byin mayu ai, ngu ai lam, ndai lam anhte, hpung sara ni a matu mung anhte akyu hpyi ga, hpung masha ni anhte shada da matu mung, magam gun ni a matu mung, anhte akyu hpyi ga ga. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa ni, akyu hpyi ai lam hta n gun dat ga, ngu nna, ndai ga baw hte, ngu nna hpe, shalai dat gaw, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, anhte akyu hpyi ga. Tsawra ai Madu Karai Kasang Wa e, nang wa chyeju hpe shakawn ai law, dai ni ndai Htai mungdan gaw e nga nga ai, ndai nang wa tsawra ai sagu hpung masha ni hte dai zawn ai mungga hpe, anhte nang wa matut madun dan da ai mungga hpe, anhte garan kachyan ai hte, garan kachyan ai mungga hpe htawn shalai lu ai hte, ni rai na, anhte shada da n-gun hkra lu ai majaw, chyeju dum ai gaw, ya tat kut hta mung, anhte ni rai na, akyu hpyi ai lam hta anhte lagawn lamawn rai n re sha, akyu hpyi ai lam hta mung grau nna n-gun naw shada lu ga, akyu hpyi ai lam hta grau nna anhte nsin nsa akyu hpyi lu na chyeju mung chye ai. Ya dai ni anhte madat da ai lam kaman lu na rai nga, tat kut hta ndai hpe ja wa na anhte hpan sa lu na chyeju mung chye ai. Yesu mying hte akyu hpyi ga, Wa Karai Kasang e. Amen.